Aphrangsi pherangke bitung aphan kachoro pilo, dak nangkahumri thek apot. Lasi pini niphai 29 Jangmipo chiklo lapen 2026, ladak nelitum 22 nong Sarupathar Mondol Congress asai hem along nanglitum pherangke bitung aphan nangchopha nangkok alamthe lapuson henlo. Je non kevangji MLA kilik a-election ahut nelitum Bokajan LA angkang kedo homosti throk, Bokajan aro, Borjan, Bokajan, Sarupathar, Deopani lapen Nilip block along Nilip, Duarbagori, la soita long throk a-constituency tame nelitum non abatai MLA kilik election ahut ke APHLC lapen Congress isivet klem cherapet si nelitum keklem kedam amuton sitame chengponbomlo. Lapen nelitum ning isivet non abatai keklem kedam ke Congress a-candidate akehai Sar Roton Ingti aphansi pahaipon-ikvekpo lapen chelangpet si la Sarupathar ahavar along kedo sitame nelitum along along long 16 a-polling station along sitame nelitum APHLC lapen Congress atum nelitum damrampet si humri dambomlo. Laso atengsi nelitum Sarupathar along sitame Congress a-candidate akehai Roton Ingti aphansi pahaipon-ikvekpo. Tangte Congress pen APHLC kopi akemang si nanglitum labangso alliance do nangkok? To, pini nangtum pherangke angno along neli ese 22 nong Sarupathar General Secretary ahin pen nangtum along neli lamthe nangchepaklang nangji lapen klardak pen havar hapat adang along kipiponji alamthe ke lahelo. APHLC lapen Congress alliance aputhak ke lahelo. Ilitum Karbi Anglong angkangpi along ke ilitum Sixth Schedule lapen Autonomous State aphansi ilitum akemang pinak apotsi, akemang isivet pinak apotsi ilitum Karbi Anglong angkangpi angbong ke opposition party angbong pen ke kangtangkring kedo ke ilitum abangke APHLC lapen Congress helo, lahenlo. Alanglitum BJP asorkar ke komantu neta hemprek nangpipelo pu alam chinisi nelitum alliance dokoklo. Lapen labangso alliance aputhak ke Article 244A lapen Sixth Schedule aputhak ke abangke la banghini asong atum abangsi pachunvekpo pusi nelitum ning chethesi pini dak Karbi Anglong MLA a-seat long pho adim setame nelitum alongtin ta alliance laplo lapen chokvekpo lapen haivekpo pusi nelitum ning kepatheponsi nelitum non thu kam klem raraplo. Lapen kevangjilang arni non sojong tebok hetlo, chinghon songjapo Rahul Gandhi ilitum along vangpo, kedamtang apor ta vangtanglo, alangli chechak tekanglo, Article 244A ke nang implement po pusi alangli dak lamchak pi tekanglo, alangli halaso ahut apor ahut dak nangvang un-edetlo, tebok setame alangli video calling pen tame ilitum aphan nangpachinilo, lapen non prapjin pen ilitum along vangsi labangso alamthe klardak pen ilitum aphan nangthanpo, lapen havar hapat along adontin lapen ahumtin APHLC lapen Congress alliance atum manghu hepin pen labangso alamthe ning chibira, Sixth Schedule lapen hemprek aputhak kepangtangponji lapen kelongponji aphan labangso message si neli nanglitum along labangso alamthe pachinipon. Nanglitum APHLC pen Congress nanglitum alliance chepahaidet pen aphi lote kopi asai si nangtum klempon aphrangsi? Aphrangsi nelitum asongjapo atum nelitum aphan kethanpon lapen nelitum kelongpon ateng lo lapu tangte, aphrangsi labangso adim logot abangke keklempon chengji abangke longle phelang cheraikomponpo. Lapen keduk kelak arat atum aphan, non je BJP asorkar atum kepiponbom Orunodoi tangho, Self Help Group tangho, kopipine scheme mukha kepipon do. Halahai scheme pen badet pensi nelitum abangke la Congress asorkar ahin pen abangke kepiponji aphan abangke dak thetan thetan scheme kepipon do. Je hemepi, jangrepi lapen kethek, mane kosonlo puji ho, sarbura lapen old age pension pulo hedi. Old age pension atum aphan ta kepiponji avarsai kepipon ta do. Lapen so-arlo atum aphan non le Orunodoi pu 2000, kali 1000 250 toka. Laso kipi alar apot abangke Congress sorkar atum abangke chiklo jon angbong pen abangke pabat ponji pusi alanglitum kethe ding atum pen nelitum aphan pachini pon. Lapen thek pon longlo, pini arni Congress kehai adim an abangke pini bus ta akejoi pensi so-arlo atum aphan pachethap pon longlo. Lapen cylinder gas kachethap ponji aphan sitame alangtum aphan akejoi pen pi pon tanglo. Lapusonsi prekjam prekjam adim Congress kehai tang adim an abangke free pen pu pon bomlo. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong along ta lason avarsai akejoi ke pen kelongdunji aphan abangsi nelitum aphan ta nangthanlo, lapen lapuson long ponpo pusi nelitum ning thek ponlo. Kalanglo, non nangli nangkarju alamthe abangke lake ahokpet alamlo. PM Kisan lapen Orunodoi lapen Self Help Group lapen micro loan kadokave dopiklo, la non kedobom charibom asorkar atum kipi pon lapen kepajirpo. Lake kipi ke pitanglo tema, setame lake ahokpet alam ke kachongthui alamthe penaklo. Atheke ration card ta Congress asorkar ahut pensi kapinchong akam lo. Pini nanglitum methang mata chinilo, ilitum Karbi Anglong CEM ration card akam apot abangke thanpet nang pusi alangli kipulo. Tame neli ahin pen kipudamji abangke, neli kipudamji abangke alangli methang asok puru pen le kadokave keduk kelak arat aphan kipi kali. Apotsi keduk kelak arat lapen PM Kisan pu tangdetlo apot keduk kelak atum aphanlo. Labangso tangka lapen kipi nangji lake sorkar pen kipivek nangji alamthe dolo. Setame non pini apor ahut election code of conduct dokok pen aphi along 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 along, homosti tin along. Pini neli ladak kedobom lake 22 nong Sarupathar lo. Laso adim pen kaprek adim along setame lapusonsi pini arni election code of conduct dokok pen aphi along tin along setame pini arni anta form fill up bomlang. Labangso akam keklemji aphan labangke kechokche angdenglo pusi neli ahin pen bok ponlo. Atheke labangso alamthe abangke PM Kisan punon, Orunodoi punon, mate hala kaprek kaprek scheme punon, la kadokave ke ilitum kelong nangji a-right binong do. Labangso a-right abangke lake alanglitum ahin pen ke cheparoka ponji ale ave. Pini thek pon longlo. Pini ruling sorkar atum kedobom un ahon a-meeting along kot ke nanglitum bethe ta thek pon longpo lake so-arlo atum a-meeting. Orunodoi amen pen alanglitum aphan ponpo. PM Kisan amen pen ponpo, Self Help Group amen pen ponpo, so-arlo atum aphan papreng amsetpo. Bus ahum kejoi kejoi arong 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 pothailo. Lake konat apoisa la? Sorkar apoisa si kephangnolo. Lapen apotsi nelitum alanglitum non kacharibom asorkar atum aphan abangke lasi nelitum ning samselo. Labangso sorkar aphan abangke nelitum chokche pusi nelitum bok ponlo. Pi apot ma le putangte alanglitum rat atum aphan chongthui ongchotlo. Laso alam lo. Lasi PM Kisan, Orunodoi nangthanpetji, ration card nangthanpetji, amuk nangthanpetji pu pen kethel kehap alam pen abangke nelitum Congress asorkar pen abangke nelitum ning samse lapen ning sam un-e. Komentune seta. Lahelo je.